Witajcie! Dziś opowiem o niezwykłym punkcie na mapie Krakowa. Miejscu, które może się poszczycić ponad 1000-letnią historią. Mowa o kościele świętego Wojciecha położonym na krakowskim rynku. Materiał ten powstał we współpracy z Muzeum Archeologicznym w Krakowie. Od czasów Jana Długosza kościół świętego Wojciecha uznawany jest za najstarszy z kościołów Krakowa zbudowanych poza obrębem Wawelskiego Grodu. Obecna świątynia, poprzedzona drewnianą budowlą z przełomu X i XI wieku, murowanymi kościołami romańskimi z końca XI wieku i pierwszej połowy XII wieku, jest efektem gruntownej przebudowy w wieku XVII. Patronem świątyni jest praski biskup Wojciech z rodziny Sławnikowiczów, który prawdopodobnie przebywał w Małopolsce podczas swojej ostatniej pielgrzymki z Węgier do Gniezna i Prus. Legenda głosi, że kościół powstał w miejscu, gdzie Wojciech wygłaszał kazania, a jego budowę rozpoczęto wkrótce po męczeńskiej śmierci w roku 997 i kanonizacji świętego Wojciecha. Z badań archeologicznych wynika, że pierwszy kościół mógł powstać w tym miejscu już na przełomie X i XI wieku. Pierwotnie była to mała budowla o wymiarach 9×6 metrów z kwadratową nawą, wydzielonym prezbiterium oraz wąskim przedsionkiem od zachodu. Odkryte przez archeologów pozostałości tej struktury zostały symbolicznie zrekonstruowane w postaci drewnianej podłogi i zrębów ścian, które można zobaczyć na wystawie w podziemiach. Na modelach wykonanych przez Muzeum Archeologiczne oraz trójwymiarowej wizualizacji, którą opracowałem na podstawie tych modeli, możecie zobaczyć rekonstrukcję wyglądu zarówno drewnianego kościoła z przełomu X i XI wieku, jak i murowanego z XII wieku. Hologramy tych modeli są dostępne dla zwiedzających w podziemiach kościoła. Koniecznie odwiedźcie na portalu Kraków z Nieba linkowany pod filmem artykuł. Znajdziecie w nim dodatkowe materiały, zdjęcia oraz wspomniane modele trójwymiarowe. Najstarsze pisemne wzmianki o kościele pochodzą z dokumentów datowanych na 1250 i 1286 rok. Od 1404 roku kościół uzyskał status prebandy uniwersyteckiej. W latach 1611 do 1618 z inicjatywy rektora Akademii Krakowskiej Walentego Fontany świątynia przeszła gruntowną przebudowę, aby dostosować ją do podwyższającego się poziomu krakowskiego rynku. Kościół podwyższono wówczas o około 4 metry, a nawę nakryto kopułą. Wykuto też charakterystyczne okrągłe okna, natomiast wejście do świątyni przeniesiono ze strony południowej na ścianę zachodnią. Kolejne remonty i przebudowy miały miejsce w wieku XVIII. W 1711 roku wzniesiono zakrystię, a w 1729 roku drewnianą kaplicę świętego Jana Nepomucena, zmienioną następnie na murowaną pod wezwaniem błogosławionego Wincenta Kadłubka. Świątynię ozdobiono malowidłami Andrzeja Radwańskiego. W trakcie powstania krakowskiego w 1846 roku kościół posłużył jako lazaret dla rannych. W latach 60. XX wieku przy obiekcie przeprowadzono gruntowne badania archeologiczne, podczas których odkryto m.in. wyżej wymienioną budowlę drewnianą i tzw. kościół dolny z końca XI wieku, a także odnowiono świątynię. Popękane malowidła w kopule zastąpiono pracami autorstwa Eugeniusza Czuchorskiego. Wykonano też nowe zejście do odsłoniętego pierwotnego poziomu otoczenia kościoła oraz znane nam obecnie pomieszczenie muzealne pod kościołem. Od tego momentu w podziemiach kościoła funkcjonuje nieduże muzeum, znajdujące się pod opieką Muzeum Archeologicznego w Krakowie. Pierwszą wystawę w podziemiach kościoła, zatytułowaną Dzieje rynku krakowskiego, otwarto w 1967 roku. Ekspozycję przygotowano w oparciu o wyniki badań archeologicznych przeprowadzonych na rynku głównym w latach 1961 do 1962 w związku z generalną przebudową placu. W 1997 roku otwarto drugą wystawę, zatytułowaną Święty Wojciech, biskup męczennik, patron Polski. Trzecia ekspozycja, Dzieje rynku głównego w Krakowie i kościoła świętego Wojciecha, funkcjonowała przez 17 lat, od 2007 roku do niedawna.
A mnie niezmiernie miło jest poinformować, szanowni widzowie, że w czwartek 29 sierpnia 2024 roku miało miejsce oficjalne otwarcie nowej, czwartej już wystawy pod tytułem Tuż obok biło serce miasta. Historia Kościoła Świętego Wojciecha, przygotowanej przez zespół pracowników Muzeum Archeologicznego w Krakowie, Bogumiła Pilarskiego, Annę Piwowarczyk, Artura Toniarza oraz Mirosława Macudę. Jestem bardzo dumny, bowiem i Kraków z nieba miał swój niewielki wkład w powstanie tej wystawy, na której będziecie mogli zobaczyć m.in. hologramy przygotowanych przeze mnie trójwymiarowych modeli kościoła, rekonstrukcji jego wyglądu z X oraz XII wieku, jak również jego współczesny wygląd. Gorąco zachęcam do zaplanowania spaceru i odwiedzenia nowej wystawy. Dziękuję naszym patronom za wsparcie oraz apeluję o subskrybowanie kanału. To dzięki subskrypcjom oraz mojej pracy kanał rośnie w siłę, co owocuje ciekawymi współpracami oraz materiałami takimi jak ten. Pozdrawiam Bogumiła Pilarskiego z Muzeum Archeologicznego i dziękuję za to ciekawe doświadczenie, jakim była wspólna praca oraz maleńka cegiełka, jaką Kraków z nieba mógł wnieść powstanie nowej wystawy w podziemiach Kościoła Świętego Wojciecha. Dziękuję za uwagę.